Maligayang pagdating sa Timasakbayan, Itapapagayam. Ado kanumot dagsaksakit nga ubing dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masagnan da ito'y. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan ti imimay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo ditoy. Umuna pa'y dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma asaksakit. Sana bale. Mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpat dagiti imbaon ni Kukoy, amang ipakaamo kadagiti masagnan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iji pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Amo na ngamin nga umadani nga adda umay mang taming kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpet ni Ivory nga anak mo. Ado pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnog pa'y no adda ibagami kan ko ana. Ado ti agrayo kan kuhana. Kat adda ka din sinungbatan na. Awan pa'y matimbagbagan na. Naemakan na singpet abalasang. Kaano ka diti yung may dagiti mangagas diti purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam ti mangsango kadakwada. Adda ka din napatag-apapanan nyo, ama? Mayra na nga may tigayam ko a negosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka di, ama? Adamat kat din ni nana siya. Naayat at tumulong, no da umay diti purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kada kami matimakamo iti umay aggatang, kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Kwa ina. Saan mat? No makita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayim na. Sigurado ang makapungtot. Sang-sanga ilyak mat no umay dito'y balay, ina. Iso lang tinaanos nga umay gumatgat ang kadagiti produkto tayo. Iso asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaat. Awan ngamin ti makaanos asumang at dito lugar tayo nga umay agatang. Adong agpaiso ti produkto dito'y. Tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, no mapanila ko. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo Kukoy ti papanan tayo ita. Ado ka na ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin, no isuda ti sumalog amangimet kadagiti masakit na. Isuada tayo lang ti dumanon, ija ayanda. Kaasimat dagiti taga-purok tapaw. Adupay mati residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawa ti mamulaan da ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Adu ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo daan ni Kukoy dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay a produkto ti kayat mo agatangan, taiso ti paisaganak. Nagitag dudum prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na tapno sana matadal. At damat kid di nakasagana at tikles a pangikargaan da. Bilinam nga ruran dagiti lalaki. Ta mapanday baga karagiti addaan iti mulang agboras daan. Un gayam, itamat lang. Iyagda amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isalog. Agora talang aro dito yan agayam. Ariglado gayam. Agpairwarak iti arak apagsangwanta. Awan samot kita tinapintas sa balasang mo, gayam.
Kuha gayam. Tumultulong kadagiti nurse kan doktor, ang mga asikaso kadagiti masakit. Imbaga, tas sana makaran kadagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti taminginda. Ngam, saan dapat ang makakaran? Sa bagay, gayam, napintas man ti balasang mo. Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gayam, masumalog kami. Alrighted ko ken ka. Sagutan kay ti sing-sing abalitok. Balitok ko nam. Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito, eh? One nurse, mas daaw kami, no apay ang nagadun ti agurigor nga ubing. Kaadwan na, kat maikawa da no agbaliw ti klima. Wan sang agpayso nurse, sigud nga min anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na mapasamak. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwaras yo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na singpat dya anak ti Pangulo da dito ya tribo Wen nga rod, kanayon nga umay tumulong no umay tayo dito eh. Apay nga tadi da pagadala ni Jay syudad. Daytamot ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapanti anak da ijay syudad kat maisagmak. Banag asan ang mabalin abyangan ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko na minsan dayta iti Pangulo da kat kasta ti imbagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dayta ti kapanunutan dagiti daddu mga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di na mapanunot. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo ti anak da. Tama isagmak da kano. At dapim mo sa akabagyan di takabangibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal ama. Mabayag kayo kadi ijay ama? Sumagmamanulang matngal daw. Hawon gayam. Amangan no umay manan, tigayam ko abayar dagiti produkto tayo. Sapay ko matanda kayon ton inton umay tigayam yo ama. Ket no bilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no anya tigatangan na. Inta nga rudan ta amangan no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wan. Tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan. Kan umay tigayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta? Amuna, tararamidan na. Napanan ka din ni gayam ko, koy. Napanday ti kabangibang apurok, sir. Saan da ka diya sumangpati ka? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Nagsaya at agundaway. Karga ti panyo kiti pang paturog, tay paangot ko kinukuana. Sigurado ang makaturog. Sir, inakpay di kusina. Agluto akpay. Sana bale, tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang putto dagiti na pan nagburas. Sige lang. Umayak to uminom dita kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito eh. Awan mo't pagyanan ti tao, iti unag na. Ano santa pa iti agyan dito'y ruwar. Sumublatan to, no adda rumwar. Anya ngay nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo, tanalinlinong. Adamot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibyagan niya. Saan na mapagpakadaan? Ubing pa'y dayta kasinsin mo. Ngam imo namot anang ipulang iti bulod na abiyag. Awan inubingan, nubiyag ti pagsasaritaan.
No dumtang ti kadang ti may sa tao, awan maaramida ti posisyon, wano kwarta. Pudno dayta. Uray bak nang di na magatang tibiyag na. Adaytan, adan war. Sumublat tamat na, medyo unag. Makumikom ni Ivory di kusina. Inayalag ti mapanitayan na. Kat ipaangot ko rin ti panyok nga adaaga sa pangpaturog. Oh, nakatalikod. Di na naman. Nga da ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa na babayan ti panyok. Ito, aday ka. Manglusdo yan, maturo ka yan, Apay nga inaramid mo kanyak na ito, eh. Gaya mo ni Ama, ngam kasto'y tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas-nak. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. No di mo kayat apagaramida kiti saan mo ang magustuhan ti amam kan ti inam. Nagdagas ka! Dinadahal mo di masagbayak. Balagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kayat mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traitor ka! Bako na ba'y matngaro na gayam na ka ni Ama? Awan may baga ti amam. Taadon tinted ko kenkuan abalitok asagot. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo ka ni Ama. Ulitek ha? Balaagan ka. Awan pa'y bagbagaan. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat no agkanta ka. Ni Auntie Sia, at yung tati ibagana. Umayak man. Ada kayo kadi. Aya, ada ka kadi. Umayan, Auntie. Awan nga ni Ina. Ne, apay akas na ti itsuram. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, Auntie. Napanday jay ayan ti kasinsin ni Ama anatay. Ay, kasta kadi. Isumat lagayam ang nagsangsangit ka, balasang ko. Makipagrik na ak itinapasamak. Agyaman ako nay, Auntie. Malading itan ako na itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti panggad ng ti Apo. No alaan na ti patpatgan tayo iti biyag. Awan maaramidan tayo. Uwan, Auntie. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Di ka matenrum-rumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo Ina. Kanayon akpay arurusukan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan dayta. Di mo ibaga nga aginaw ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka kat awan mo't asawam? Jaka mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano dayta anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapol nga ibagam, no asino ti ama ti sikog mo. Saan ko nga amo, Ama? Awan ti amo. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Ama. Awan ti amo. Di na ko masaktan. No di mo kaya tasaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kaya tamay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo? Diyak kaya ti may babain, gapukan ka. Iswa pumanaw kan. Sa dino ti papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan. Di nak ibabain ko nakmanan. No di mo kayat akabilan ka pa'y. Panaw! Garanggandyang ka!
Adda babae ang magmagnay ti igit ti kalsada. Madlaw nga agsangsangin. Sarting akman. Ading, apay ang magmagna kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapuak ni tatapaw ti bantay, sir. Saan ko nga mo no sa dino ti papanag? Alya. Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong? Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tane, maringatan kami nga bero kiti katulong. Diyos ko, hindi na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit, isumurot kanya kay balay. Kaya't agbalin ka, akatulong. Diyos ko, hindi na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na anasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit, isumurot kanya kay balay. Tagbalin ka, akatulong. Ha? Kaya't nakakas katulong, sir? No, kaya't mo. Nabayagan nga agsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ka nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanan? Kat no pinanawak ija balay mi. Napanak nang ala iti dengdengek ija ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min idi nakitak. Saan nga ta sa balit inakitam? Imposible sa balitin akitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsik ko iji dalan. Ala, inakpay man nga rod. Inakitaan no pudno ati anak ko, tinakitam. Apay nga takay tay, iti lugar nga adayo, iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw. Itirabaw ti bantay. Kaya't mo asawen, anda purok, iti tapaw na diabantay. Wan, sir. Pinagtalaw na ti ama. Idinamon na nga agdadag, sir, na. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen, agdadagsin ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin deje anang idadanas kanyag. Apay di mo indarom. Naturay a tao, sir. Pinanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamag. At dadakas ang mapasamag iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta. Pinapanaw mo kit din. Napanan na ngayngatan. Anyat amok nga ino napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamak ken ko ana. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na. Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na. Dito yan ti malaymi. Ti asawag ti kasaom tayo so ti mangibagano mano ti sweldo mi ti pinulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, sa alkalde ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti malaymi. Ha? Wan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyamanag. Alang Rodel, dumsag ta dapapanak apaman na may tulod ka rita balay. Ada ka di dita ti asawa yo, sir? Well, at dadi taonag, kanayon abisi amang butbuting-ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhatan. Amangan nanda na panan na, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy kat. Makumikom dan sa ijay kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wan siguro.
Iso nga inton mangan tayo, ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Uray dagiti ubing. Agdamag na. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang Aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan ko na. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas itinasingpat abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang Aya, amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kasta nga tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga ta ita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta amatulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga ta ita. Ay, mas daawak mo iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsidaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta amaamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan ita ti balasang mo, gayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay ko mamangibabain. Agdadagsan kit din. Di namat nga rod ibaga, no asino ti awanan bain, anak kaalaan na iti sikog na. Masikog ko na gayam. Amok la kumano asino tinang sikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na. Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa dino man ti ayan na ita. Imbagkat ti sabali at tao. Tamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na. Pulos. Di nakman babalawan. Amok ti aramida. Saan ko pinapanaw no hosto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan ko na. Ngam mabutang amang ibaga. Kukoy na singpat ti anak ta. Nangidadanas kunam? Hanggang apay adi na ibaga. Kuna ni Nurse Connie. Nga amangan no adda nang idadanas sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka ding agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May sa ka matadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Jay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam gagtadagsen ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itad mo tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano makatrabaho ka no may pasngay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Di nakbaybayan ti apo, sir.
Jack kayat nga ipadawat ti anak ko. Jack makatulog. Mapanak man pa di kusina, tayo nak uminom. At akasasaon ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kalpasante sa magmamano abulan. Masapuladak kalagatan, titid mo kanya, no ilakok ken katiyubing. Okay, awagan kanto, no aganakan ti babae. Alam doon, ti anak na. Jack, ipalubos Okay. nga agbaligi Bye-bye. kay didakar sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito agsubli akong ijisilid ko. Asino ti ammom anapingat nga agrayo ka ni Ivory? Aduda, ngam na sisingpad da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anakasikog kan kuana? No saan mo ko maapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asi bibiyag. Kasano ko maamaamuam. Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ngawan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas. Kinaawan ka di ti disiplina ti kastay. Ti anak ta ti biktima. Iso arumbang atulungam tasika ti amana. Ato ti gatas ken bitaminam. Masapula nasalon ato ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat atulungan ka. Agyaman nak, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan. Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitak ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin day ti intadyo. Kayat ko, analungpo ken nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Jack, ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga intada asweldok. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa'y nagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga rod? Madukutanak ijay balay mi amang pampanunot kan kuana. Iso nga imayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitin asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiran ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano amok ti ayan na. Danag kan iliw ti marikrik na. Kita man nga agpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamuak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay nga agmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat aggrupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta nga agkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumatlang panagkita ta. Ado pa'y a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam,
Kuna nga minti nga to, nga mga no sa balikan no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngamda tayo. Lara. Anay ko, apay ang lahat na nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito balay da Sir Saldi. Oh, anya ka diti mapaspasamakin ka, Ivory. Kasla maringatan ka. Aganakan samaten. Palubusan da ko maapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito balayo. Sana mabalin na pumanaw ka. Nang runa no, aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo dito no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo, kaduan kay di ospital. Saanan, sir? Pangaas iyo, di da kon kaduan. Jack, ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo, kaduan kay di ospital. Ay, saanan, sir? Pangaas iyo, di da kon kaduan pay. Jack, ipalubos sa pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Aglugan kay ti kotsek, taipan kay di ospital. Saanan, sir? Kat numabalin, subyak tulaan ang dagiti gamit ko. Mapanakon. Napanan. Ay, sana mabalin na ito'y. Surutak. Tapno maalak ti ipas ngay na nga ubing. Naglaw ko si Murat ni Sir Sandy. Diyak lakit ti palubos nga alaan na ti anak ko. Nangag ko nga ilako na ti anak ko itinang ina. Kimal mabasitan ti panagsakit ti tiyan ko. Aday ta ti barangay hol. Ado at tao ti makita. Apay nga ta. Ni nurse ko ni ti makita. Asit gak. Agpatulong akan kwa na. Ma'am, tulungan nakman. Ivory! Ambulance, please! Emergency! Ti stretcher! Yugyo dito, itailugan tayo adagos iti ambulance! Pangasim ta. At damanggan ta tamangala iti anak ko, nurse. Bantayan niyo kumain ton makaanakak. Ang mga naipanaw dati anak ko. Di ka agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anak mo. Di ka baybayan. Agyam anak, ma'am. Sige, tulungan da kan na agid da iti stretcher. Paipanda ka iti ospital. Sana bali, taada mapanawak diti akadwak a nurse amang taming kadagiti pasyente dito eh. Sinalpag. Pasino dyan, nurse? Takaslam amo na ni Ivory. Apaya na napay dagita nag-medical mission dito eh. Oh, sayang. Napurnada ti planok. Sayang pa iti mapaglakwak ko maiti ubing. Kidawak ang mapalubusan nga umunag iti delivery room. Tapno makaduak ija unag. Agyaman nak, ma'am. Agyaman nak iti apot ang nakita kayo. No saan, ang mga noalaan dati anak ko. O sige, pagsaritaan tanto. Ado ti kayat ko adamagan kan ka. Uwan, ma'am. Agyaman nak manan. Awan anyaman na. Kalpasan ti panaganak mo. Yawid ka ija balay. Ado ti kayat ko amaamuan kan ka. Iyawid na kijay balayo, ma'am. Wen, apay, di mo kayat nga umay ija balay? Kadwam, ti anak mo. Kayat ko launay, ma'am. Agyaman nak. Sa anak ang nagkamali ang nagpatulong kada kayo. Apay na maringkwas ka. Nangagkutitimag ni Ivory nga umawawag. Nagtagtagay na kakadi. Pumarbangon. At dagat umawagin. Mas naawag. No apay akas lang ang ko nga imawag ti anak ko. Agid da kakid din. Mang disturbo kay titurog. Kasano nga taitan ni Ivory nga anak ko. Di mo lakit di inurayan ti palawag na.
Sakbay apin apanaw mo. Yanjak kayat nga iso ti pagsaritaan ta. Maamwak laeng tayan na. Inaksurutan. Anak ko dayjay. Darak tagtartaray kadagiti urat na. Naliday ka manan. Anya ka di pakariribokam. Tsaka mo. Kaslang amin nangag ko nga umawawag ti anak ko idi parbangon. Umawawag. Nagtagtagainip ka kadi. Kaslakastan sa ngaron. Urayak la na baring kwas. Malagip mo kadi no anya abulan dya ipapanaw na. Apay ka di anadamag mo no anya bulan na pimanaw. Saan nga taan nagpas ngayon? Kasta nga ta nga agpaiso. Wan, amang ano nagpas ngayon nga agpaiso. Ita, ta nakatanggad ka? Asino ka diti kunam amangala iti anak mo? Sa dino tinagkamangam, idi pimanaw ka iti balayo. Idi pinagtalaw nak ni ama. Si malugak iti bantay. Ajak amuno sa dino ti pagturungak. Nakadanon ka iti kalsada? Wan ma'am, husto mo't alumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamag na no kayat ko ti agbali nakatulong. Kat simuro takmatan kan kuana. Asino ti kunam amangala iti anak mo? Nangag ko nga ada kasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone na. Kuna na nga ilako na kanukan kuana ti anak ko, ma'am. Anya, nagdakasanday ta asaldi. Idi agsakit ti tiyan ko. Nagpakadaak. Tadyak kayat nga alaan na ti anak ko. Nakitak asinurot nak idi pimanawak. Naimbaglangan, tanaira na anapan kami iti dayja a lugar. Adda nga mindang report nga adu ti kaso ti dengue ijay. Iso anapan kami iti dayjay a lugar. Nagsabat tayo ti syudad. Kasla da nakakit kita akan kayo din. Sa dino itayan, Diyak amuno sa dino tinakakit kita am kanyak. Ngam ado a barangay tinapnapanak. Kimoy kuyog ak kadagiti nag-medical mission. kasta gaya. Ang mga no nakita kan, karagiti kun naman na panama barangay. Nalabit. Saan ko nga may rupaan dagiti makit-kita iti agduduma a barangay. Mabalin ka di, mapanta pa iti restaurant? Kaduan na lang ang mangan. Iso nga'y mayak dito, itain na kumamangan iti restaurant. Oo, apag isang ron, agpada ta mabisin. Sige, indamang restaurant, iti asideg. Kayat mo ka di ang makasursuro nga dait iti gowns? Mayat day dya pagsapulam no makasursuro ka? Agda iti gowns ko nayo, ma'am. Wen, no nalaing ka nga agdait kadagiti formal gowns, mayat, tanangin na dagi jay. Masursuro ka ta, ma'am? Masursurom. Apay kit din asaan. Tapno amom, adon ti bimak nang gapu iti panagdait iti gowns. Nang runa ti wedding gowns, ken dagiti gowns dagiti abay. Kasano nga'y makasuro ak, ma'am? Kat adamot dya anak ko nga aw-awirak. Ada shop mi di ta asidag. No makaturog ti anak mo, mabalin mo ti agsursuro. Day ta titulong ko kan ka. Saan ko apabayadan? Padasag tuman nga rod, ma'am. Mayat na pagnegosyo ko nagtumad. Mabalin ka pa'y nga agpaabang kadagiti gowns no di da kayat agatangan. Agyaman lang, pinatgaman ng tiyawis ko. Mabalin ka rin, umayak to agpasyari kita layo. Adakan ka dayta. Maanusam lakit di ti umay jabalay mi. Apay ka dinasan. Manusak pa iti mapanaggatang iti ado a prutas, kanda dumapay a produkto iti adayo. Tintukat balayo, asan mat unay nga adayo? Nabayag ka din nakasta ti pagsapulam. Ti mapanaggatang iti produkto dagiti manalon ken hardinero. Nabayagan. Babaan na iti apagsapulak.
Ado tinagatan ko adagdaga. Ado pa tinagatan ko pagtagilakwan iti agduduma a lugar. Kayat mo asawan. Adumat ti tauham nga aglaklako? Ado, kasapula kami ti paralako. Ta ado ti pwestok iti prutas. Ken dadumapay a produkto. Daras ka kanumat anak kasursuro nga agdait. Kuna ti para dait iti shop ko. Kayat kung tumat nga minti, maadaan ko maitibukod ko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulungan ka. Tapno maadaan ka iti bukod a shop inton lumaing ka. Big adakkel nga utang ko anay bag anakam dayto nga aramidan nyo kanyak, ma'am. Sigod nga amamu ka. Nasingpet, kan managtulong ka numapan kami ijay lugaryo. Rumbang laang mat nga asikasuan kayo idi, ma'am. Taumay kayo kat nga rod agserbi ijay lugar mi. Mamati ka kadi iti kunada, ati managtulong, kat matulungan tumat. Addan to panawan ati tulungam, kat tulungan dakan tumat, iti sabali awagas. Naimbagta nakita ka dito'y dalan siya. Amom ka dino na panan ni Aya. Saan mat, Pangulo? Apay asap sa pulan yo. Awan ngamin ije balay. Di na mo't imbaga no papanan na. Amangan mo't no adala na panan na, Pangulo. Awan mo't imbagbaga na kanya. Napanan nga tanday je abak-bakatan. Amangan no napan kadag iti kakabagyan nyo iti kabangibang apurok, Pangulo. Apay kumangay amapan ijay. Atap ko laeng, Pangulo. Nalabit nga agpaspasarak siguro amang birok ka ni Ivory. Agpambanog laeng. Anya kumangay ti maganap na numabirokan na. Kasta kami ngamin nga imna, Pangulo. Ti anak kat anak latta, uray na kabasol. Nga oray ibabain na ka? Kasta tayo mat. Uray na kabasol tayo kan ni Apo, anak na tayo latta. Nang runa no agkid daw tayo iti pamakawan kan kuana. Narigat apakawanen, ti panangibabain na kanyak. Kasano ang mapakawan na ka ti Apo, no di ka mat mamakawan, Pangulo. Nagapuam ka di, sapsapulan na ka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagyak di takabangibang apuro. Tulungan dak nga agdamag no adda nakakita kin ni Ivory. Husto tay kunak. Imbaga ka ni Pangulo, nga amangan no napan mo sinapol ti anak mo. Kasano nga ta makitak ti anak ko. Dakkel siguro itan ti anak na. Lakit di Adan apo kum, ngam di mo mat makita. Ay, sa dino nga tangag paiso ti ayan da aya. Ay, iso nga rod anapanak nagpatulong kadakwada. Tay ko na akon, numaamuak laeng ti ayan na. Talaga amapanak iti ayan na. Kat, kasanon ni Pangulo? No kayat na ngayawid ko ti anak kan apo ko. Agawid kami. Ngamno di na kayat. Agyanak ijay ayan ti anak kan apo ko. Maragsakan tanalaing kan nga agdait. Kasla ka mat fashion designer. Tadabukod mo a design. Nagpipintas pa'y. Agyaman unay kada kayo, ma'am. Limaingak gapo kada kayo. Ada pinanawan mi abalay iti sabali aparte ti syudad. No kayat mo, mangibangon ka ijay iti shop wenno butik mo para iti anak mo. Agpaiso, ma'am. Ipabulod yo kanyak ti pinanawan nyo abalay yo. Sikan ti caretaker ijay. Kabayatan abang bantayam, mangibangon ka iti ibagbagak a shop. Pabuludan ka iti pagpuunam. Agyamanak, tauray may saak a disgrasyada. Dinak binaybayan ti Apo. Ipakitam iti amam. Akabailam ti bumangon, babaan iti bukod mo apang lakagan. Uwan, ma'am. Mailiwak matan ka ni Ina. Sapay ko dumtan to ti panawan a makapanak ijay lugar mi. Adidak papanawan. Dumtang to dayta.
No ado ti gumatang wenno agabang kadagiti gowns ada item, sigurado asumaliwanwan ti biyag mo, Ivory. Sungbatan nakmatin Lara. Nabayag ako ng agar-aram ken ka. Ngam di nakmat la sungbatan na. Tapno di mamat ko na. Sige, sungbatan kan, Conrad. Oh, agya manak, tas sinungbatan nakmatlangan. Isagan na ti kangayadan akalay sa diti syudad. Kalay sa adahagusan? Wana, kalpasan ti kalaysa. Oray aghani mon tayo ti sabali a pagilyan. Oray anya pagilyan ti kayat mo. Agpaiso ka di, Conrad? Agpaiso launay. Oray ti Amerika, Europe, mano sa dino ti kayat mo. Sige nga, Rod. Tapanunutak no sa dino ti pakaangayan ti honeymoon. Wala. Aggatang pay iti adu nga ilakok. Tapno adu pay ti maurnong akwarta. Tinak man na naggatang karang iti produkto ti Manalon. Kan gardener iti lugar dala kay Kokoy. Gatangag iti nalakalanga presyo. Tapno doblen to ti ganansya, kinto nilakok. Ibagak abim mabati presyo. Awan maaraminan da, tawan mat bukod da alugan, apangiluganan da kadagiti lako da, amang ipan iti syudad. Apay nga gayam. Bimabamat unay ti presyo ng itikat gatangam. Amin apangipipan ang kadagiti magatang ko, bimabati presyo da gayam. Hangam ngimina dagiti maaramat para kadagita mula. 5 kamot ti presyo nan. Barang nung umatun to ti presyo, gayam. Ay, sapay nagrigat mo ti agmula. Kan mga sikaso iti mula gayam. Madamag ko man gayam? Saan ka di pa yan nagpakita ni Ivory? Saan pa'y gayam? Hangam no maamwak no asino tinangsikog kan kuwan. Talaga apapuurak asibibiyag. Ha? Kasano amaamon nyo? Kat pimanaw man. Dito yan ti kungkunak apangibangunam iti shop wenno butik mo. Naglawagayam, ma'am. Kan igid pa iti kalsada. Wen, ket nasaya at met no magustuam. Ipabulod ko pa iti may sa amakina, tapno adda pang rugyam. Ay, agyaman ak unay manen, ma'am. Awan anyaman na. Panawan kayo pa iti anak mo. Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mon iti krib na, kat makatrabaho kan. Saan met anariri? Agyaman ak manen unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na. O sige, panawan kayo pa iti anak mo, ha? Sana bale, tanasingpat met. No impatugaw mon di takrib na, makatrabaho kan. Saan anariri? O sige, panawan kayon. Uwan, ma'am. Agyaman ak apo. Ita, irugit ti agdait iti ado a gowns. I-display kasla ko kan for rent. Imbaglakit din, tadaintad ni Ma'am Connie Atela, kan adaim pabulod na ang makina nga aramatan. Sayang di paglakwak ko may anak na niya nga Ivory. Kumana nga umay nanto alaan tinabati ang gamit na. Nga maging gaita. Awan matan. Ay, salamat ti masabat ko. Ayan nga ti ilakom kanyak nga ubing. Napurnada ba ti ilakom ko ma? Kunam nga da mabiit nga agpas nga, ayan na nga. Nagpas nga yan. Diyak na ala, ta adda ng bantaya polis. Mangirimedyo kay ti ubing, ta adda nag-order maran kanyak agang ganaet. Taga sa balya pagilyan. Oray ka ti medyo dakkelan. Wana, oray makapagnan, basta adda. Alagaron, tanod na makita ko dita magmag na. Ala, ikon. Wana, adamad ay taagas nga aramatan, tapno makaturong. Kat saan nga agriri, wano agpaarayan.
nagmayatan. Adda nalako kagawn. Inton adda okasyon dita pagadalan. Umay kano agabang dagiti estudyante iti gown da ditoy. Ivory, adumat gayam ti in-display agawns. Da kayo matgayam, ma'am. Imbag man ta nakapasyar kayo dito butik. Amo, ma'am, adan nalakok agawn. Nasaya at no kasta. Tapno adda aramatan nyo ka ni baby. Inton ada kano okasyon dita asidag apagadalan. Dito'y da kano nga umay agrent, ma'am. Nagsaya atan. Adun to ti umay agrent no kasta. Nagpipintas ngamin dagiti aramid mo agawon. Kaya't ko ti agpa-advertise to iti radyo. Tapno lumatak ti butik, ma'am. Nasaya at day taan na panunot mo. No adun to ti makaam mo iti lokasyon ti butik. Adumat ti umay gumatang kan agrent. Apay ang naglakamot tan ti panaggatang ti gayom mo. Malugi tayo matan ano kasta. Kuna namat alim makakano ti gatang dagiti bayar kan kuana. Lukas jay kalaka ti panaggatang na. Masapol amang birok tayo iti sabali a bayar ti produkto tayo. Kababain iti gayem ko, numang sapol tayo pa iti sabali a bayar. Nga oray malugi tayo, kasta ka de. Nabayagan agayem mo. Ngam apay ngay akasta. Nababa mo launa yun. Adda ka di pa'y sabali a makaanos, nga umay ditoy, nga umay gumatang. Masapol amang sapol tayo iti nangingin at tigatang na. Da tayo pa'y ti mangisalog iti gatangan na. Rumbang adda tayo ti mangisalog. Tawan kat nga rod mga wit, no saan adda tayo. Naglakaunay ti panaggatang na. Iso asaan ko akayat. Nakaumay kamot dito'y balay. Ada ka di napatig nga ibagam. Adda ka diin lakom itay a produkto yo. Ada. Ngam, apay ngay anaglakamot ang tigatang dayjay aser kunrad. Wan nga rod. Mabalinta ti mapan ijay ili. Taing taagsapol iti bayar. Mayat nga agpayso day taan na panunot mo. No dayjay laeng aser konrad ti bayar. Awan ka kompetensya na. Iso ati kay kayat na laeng ti ibayad na itilako tayo. Kayat mo asawan, sumalog ta. Mapantag birok iti bayar. Kapilitan Apno makasarak ta iti sabali a bayar. Asaan laeng ani Sir Conrad. Kanayon ka makumigom iti negosyo. Tapno makasapol ak iti dakkalagatan, pare ti kalay sata. Masapol nga imbitaran ta amin na ganyan ta. Sa bagay, maminsan lang ang mapasamak iti unos ti panagbiag ta. Masapol nga awan mang babalaw iti maangay a kalay sa. Kayat ko at ti kalay sata ti kangayidan. Ngam, dakkel mat unay ti magastos no kasta. Nalakalaya nga sa pulon ti kwarta, basta ammo ti aramiden. Saan ka di amay mayat no oray saanen anangayan? Tapno adda urnong ta? Masapol at saan nga asi-asi ti kalay sata. Kayat ko, adayawan da ti maangay a kalay sa. Lara, itala ang nagkita ta. Manipod in destino da ka iti sabali a pagtrabahuan. Kumusta kan? Kastoy lang ta, ma'am. Kayat kayo nga alaan aninang into nagkasarak. Makikalay sakan? Adamot lang nakatiliw iti naatap a pusom. Apay ang naatap ako nayo, ma'am. Saan kitnin? Manuntitawan mo ang balasang kapaylaang. Nagasat lakit di tinakatiliw iti pusom. Ni mamat. Gasat ko siguro ti medyo maladaw ang maasawaan. Kun naklaang mata. Amamok ka di ti agbalin nga asawa? Diyak mo, ma'am. May saan negosyante. No kasta, bak nang ngaron. Kumusta nga itinapanan nyo kan ni Zia? Adda nakita mi abayar. Ngam kasi iti sigod. Da tayo ti mangibaba iti produkto tayo.
Dinamagyo ka diti presyo, dagiti inlako tayo itinabiit. Wan, linuko na tayo dayjay a Sir Conrad. Saan kanumot abim mabati presyo no di kat ni mato? Ni mato ti presyo, kunam? Day tatipod no. Ilako tayo laangan iti sabali dagiti produkto. Ngam adda mas importante nga ibaga. Anyamat deta nga importante. Rinugyan dan tinagbuldoser dita baba. Agarami dan iti kalsada nga agturong ditoy. Anya? Rinugyan dan tinagbuldoser iti kalsada. Ay na, nagsaya atin. Tapno at damat makadanon dito'y alugan. Naimbag man, tanagranata dito health center. Adda nalipatak ngayon padamagkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am? Ammom ka di, nga idinag-medical mission kami ijay igid ti syudad. Nakitak ni Ivory. Ni Ivory at taga-tapaw, ma'am? Wen, tinulungak. Impan ko ijay ospital. Taaganak iti day di agundaway. Kasta ka di, ma'am? Sa dino tinagkamangan na, idi pinapanaw da. Adda ka no nakasalaw kan kwa na ijay kalsada. Kat inalada, akas katulong. No katulong? Apay ada kayo tinang tulong kan kwa na anapan ija ospital, ma'am. Pimanaw iti day dya nagbalin nga amo na. Takayat ka no dya amo na nga alaan ti ubing. Taila ko na. Iso a pimanaw ni Ivory idi agpasikalan. Ay unay matlang arudan, tigas-gasat ni Ivory. Awan kalipay, tinaalam nga ubing. Awan pa'y mat. Kanayon mat nga dakadwa ng iti ubing iti dalan. Awan mat matsyambak nga may maysa. Nagkapoy kan. Nagaduadala na pangalami iti ubing. Isupay ko mga aramata kinto nagkalaysa kami iti kaayan ayat ko. Iti dayta nga edad mo, awan ka di pa'y asawam. Awan pa'y asawak, ngam adon, tiputot ko. No kasta, italaeng amang ikalay sakay ti balasang. Wana, maawis amin nga amamok. Tapnong may matangan dati kinangayod ti kalay sak. Sa dino kali, ti pakaangayan ti kalay sak. Iti kadakila na simbahan. Iti kalatakan a hotel, ti pakaangayan ti resepsyon. Ay, makaginawa tayo matlaang nga no makadanon diti ayan tayo ti kalsada. Lakit di Saan tayon nga awitan nga ibunag nga isalog ti produkto tayo? Kunak no agsimpati dapan ko ajak pa'y makita ti kalsada adumanon dito Uray siya. Ay, sapay ko mata sumangpat ti anak ko. Inton mabalinan ti kalsada. Tapno makita na ti dimurasan ti purok tapaw. Wan nga rot Kat saan siguro unay amabayag nga aramidan dati kalsada nga agturong dito Nalabit. Gaputa bulldozer kan bakhumot ti agkunay. Aribong buongan aboy-buyaan dagiti ubing ti panagtrabaho ti bulldozer ken bakho. Saan laeng nga ubing, no di kat pati agtutubo. Di da nga min nakakitkita iti kakasta nga agaramid iti kalsada. Itad ko kan kanto'y balitok asing-sing nga aramata minton kasarta. Dahil tanto, ti wedding ring mo. Balitok asing-sing, kunam Conrad? Wen, itad ko pa yun kan katipagpadayet mo itinapintas sa gown. Diyay saan nga asi-asi a gown. Ti kahit ko, kat diyay orel agmulagat lagi ti makakita. Kat, tikawas mo to. Ipadait na kadimat. Gumatang akto na di papanak. Mangkita akto na di abroad. Sige. Mangkita akto pa itibado dagiti amay. Okay. Anda pa ngamin business trip ko sa kamay ti kalaysata. Mabayag ka kadi iti papanam? Saan maed? Nakakompromiso ak ngamin. Anda parak a businessman, akasin narak ko may papaniti negosyo. Kunak man no prutas kanat natang tinegosyo. Ano pa'y?
Maamuan to, noan niya dagitay. Imbag ta nagsabat ta, ma'am. Agbirbiro kak iti pagpadaitak iti wedding gown. Nangag ko ti advertise iti radyo. Kat ijay matsigod abalayo ti address. Diyak ka di pa'y naibagakan ka? Ti anya, ma'am. Ni Ivory ti akin kukwa iti butik. Impausar ko lang ti sigod abalay mi. Ha? Kasta ka di, ma'am? Kat tapno matulungan ta ni Ivory, ijay kan nga agpadait iti gown mo. Tapno mo, nagpipintas dagiti dadaitan na. Intaman nga rod, ma'am. Kaya't ko matamakita ni Ivory kan ti anak na. Nagsingpet ti babae nga anak na. Saan anariri? Iso ang makatrabaho kan makadait ni Ivory. Magagaranak pa yan ang makakita kadagiti agina. Dandanin makadanon dito iti kalsada. Wan nga rod, mangag dito'y ti ungor ti bulldozer. Madlawon nga asidag ta. Ay, mano atawen asigsigan tayo dito a kalsada. Ita, dandanin dumanon dito'y. Uray awan tilugan pa'y ang makadanon, tawan pa'y ti adda kutsena dito'y. Adamot laangan pag naantipasagad as sumangat ken sumalog. Wen, tasaan ang makasalog tinwang iti diretso a pasalog kan pasangat. Ti kalsada kat pasigsag, iswa kabalan tinwang. Asino nga tati kaunaan ang maadaan itilugan dito'y purok tapaw. Ha? Nalabit ang mabayag Tawan pa'y mat makaamong agmaneho. Ngam itataddanton kalsada, ang mga nuado ti agsursuro nga agmaneho, tapno maaddaan da itilugan. Long time no see, Ivory. Ma'am Lara? Kadam ni Ma'am Connie? When, Ivory? Kitaag man dagiti dinait mo. Kuna ni Ma'am Connie, napipintas ka, no? Sige, ma'am. Gumatang kayo kadi? Agpadait ak iti wedding gown. Agpili ak iti aramato matela. Sige. Ipakitak amin kan kadagiti designs. Tagpili ka noan niya ti design akayat mo. Kitaag man nga ron, dagiti designs mo. Ate, ma'am. Wow! Nagpipintas matan dagiti designs mo? Adawat gayam talento makas fashion designer. Day takat gapo ka ni Ma'am Connie. No dinak binalakadan nga agsursuro nga agdait ija shop na. Jak na danon daytoy nga ayan ko ita. Bilibak ka ni Ivory, ma'am. Kadapayan kadwa na atang tangdanan na nga agdait. Wen, iso ahusto ti kunam nga adda talento na. Adda dagiti pa'y suro ngam narigat da makasursuro. Nalaka ka di nga isuro ni Ivory, ma'am? Wen, nasdawak pa'y nga rod. Adon ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory iti kasar ko. Ay katwan mabalin mo nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adon to ti agatang, wano agorder kan kuana iti gown. Dayta ti podno, nasdawak pa'y nga rod. Adon ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory inton kasar ko. Wen mabalin mo to nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adon to ti agatang kan agrent kan kuana iti gown. Areglado, ma'am. Uray disgrasyada. Sigurado abumaknang. Babaan iti kinalaing na fashion designer. Ada atiw na anabayag nga agdadait. Wen nga rod Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasayaatan ti biyag na. Kita man latatigas at ti taoan niya. Agasam man ti mapaglakwan na iti gown. Pudno dayta, nangina ti gown, nangruna dagiti wedding gown. Puwera pa dagiti agabang kadagiti wedding gowns. Ken, gown dagiti abay. Wen impabulod ko laang ti may sa amakin nga inaramat na idi.
Ita, nakagatang pa yan iti baro nga aramaten dagiti kadwa nga agdait. At naman nag-order kanyak iti ubing. Mapingawan mo talangan maited mo kanyak. Malipod na damag dagiti tattao nga damapukpukaw nga ubing. Di dan palubusan dagiti anak dangag may maysa. Marigaten no da makakita kanyak. Anya nga ro di tati sukat ta negosyo. Mayat siguro ti armas. No ada kontakyo. Ado ti amamok kapag orderan iti armas. No, may karim lakit di amalakom. Lalakala nga lakwen. Ado ti awan armas na ditoy. Angam nangina ti armas. Apa nga ibagam analaka-alakwan. Nagitiag kakangato at tao ti pangilakwan. Nang runa, nagiti politiko. Nakadano nanti kalsada ditoy ay nagmayatan. Un nga rod, saan tayo na marigatan? Uray sulsuli nagtilugar tayo, adda kalsada tayon. Logan laangan ti parikot tayo. No adag biyahe ditoy ay may malon. Ay, maamuan ko mati anak ko, nga adda kalsadan dito'y ayan tayo. Ay di ka maawanan itinamnama. Addan to pa nakaamuna kat barang agawid ton. Sapay ko matapumod no ti imbagam. Kailiw ko unay ti anak ko. Nang runa ita, taadda sa gubanit ni Kukoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kukoy. Anya ka di ti imbaga ti manggagas ay Adda ka no diferensya ti barakan dalam na. Ah, Ado ti bulbulong kan kay kayo nga impausar ti mangagas. Ngam awan matlat ta. Di na mat kayat ti mapan iti doktor. Pinanawan nyo daytoy balayo. Tadain parami jo adakdakkel. Saan nyo ka din nga ilako daytoy, ma'am? awan pa'y mo't ngamin ti mayat agumatang. Mabalin ka di asyak laangan ti gumatang, ma'am. Total, pinanawan yung mutten. Nakaurnong ka ka din iti paggatang mo. Barang umanay ti ornong ko, ma'am. Sige, ilako kun kan ka, ngam ti ilakok iti sabali. Agyaman ako unay, ma'am. At damot lang ako nan abukod ko abalay. Nagasat ka, Ivory. Tamanipod impa-advertise mo ti butik mo, adon ti umay agabang kan aggatang kadagiti lakom agawns. Naitalit ka maten. Kuna pa ikit din dagiti daduma. Arumbang ka nung nga adda sumukat kan kakas Pangulo. Anya. Sino mo tinangibagay ti dayta? Pumiksa ag tulaan. Makita dayta anang ibaga. Mangan ka nga rod iti husto. Barang agsubli ti sigod apigsam. Tapno di da ibaga asukatan da ka kas Pangulo. Agraraman kit di dayta nang ibaga asukatandak. Ngam adda karbangan na anang ibaga. No agtultuloy nga agkapsot ka. May sakamat. Di dala urayanan. Agraraman da kiti Siyak pa'y lang ti Pangulo. Awan ti makaatiw kanyak kas Pangulo. Mabali na pud no dayta ko nam. Ngam kasano no agtultuloy a maidalit ka. Kasano a maaramid mo ti pagrebengam. Nakarubot ka mo taya, papanam ka di. Inak man sukunan ti kalaingan amang agas dito'y masakupan. Barang iso ti makaagas kin ni Pangulo. Umayak mat nga rod tapno adda kadwa. Nawati-wati pagnaan ama panijay. Agyaman ako na ikan ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Nasingpet ka agayam. Isuan na kasagana amang tulong kan ka. Imbaglakit din. Tadda ka si dadaan amang kadwa. Wano mang tulong kanyak no kasapulak ti tulong. Inta nga rodan. Tapno daras ang makadanon ta iti ayan ti manggagas. Ay,
Iti kastoy ang mapaspasamak kin ikukoy. Ad-adda akailiw ko ti anak ko. Ay, masigurado ano madamag na nga adan kalsada ditoy ay mabalin nan ti umay pumasyar. Sapay ko mata pumudno da ita nga imbagam. Wow! Nagpintasan ti gown nga inaramid yo? Siya ka mismo tinangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saan ko nga impadait kadagiti kakadwak aman nait? Saan ang amas daw? No apay nga adu ti umay agpadait kan gumatang ditoy. Tatalaga nalaing kan. Dakkel unay ti pagyamanak iti apo. Taoray kaskasan no. Sa anak ana iwawa, idi pinagtalaw nak ti amak. Amom ka din nga da kanon kalsada nga agturong ijay? Ha? Adan kalsada ko na yo, ma'am? Dayta ti pudno, Ivory. Saan kami pa'y anap na pan ijay? Tawan ti request da para iti medical mission. Adagaya man kalsada ijay. Masapol nga rod nga agadala kon iti driving. Tapno makapanak manen ijay. Ada plano magumatang iti kotsem? Kagat-gatang mula ang to'y balay ni ma'am ko niya. Oray jay saan unay anangin na a kotse, ma'am? Kuna ti mangagas amay mayat metla kano numapan kay ti doktor. Saan kano abasta maagasan iti bulbulong ti sakit mo? Anya nga rod ti serbi dang ita amang hagas. No di da maagasan ti sakit ko. Awan amuda. Inaramid da mo ti kabaalanda. Ngam dumalat na ngamin ti doktor. Ado itan tinapartuat nga agas. Anya tinagtaudan ti inaramid na nga agas. Saan ka di nga itimatla ang bulbulong? Just kick it di. Ngam duma. Tado matlaang ti ilaok da aramen a makaagas. Panawan nakpay ditoy. Tad-ad dumagsantirik nak. No adda ka sumanao. Ala, ayaban nakto nga rod na damasapol mo. Kumusta't impadait mo a wedding gown mo ka ni Ivory? Napan ko kinita kat nalpasan man. Jailangan ikabil na nga arkos a beads ti saan pay. Nagpinta sa talaga ti dait na. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy akas jay. Jack pay gayam na ibaga nga imbitado inton kasarmi ka ni Conrad. Mamin ano laang mat nga ibagam. Ken maysa, mabayag pa'y mat ti kasaryo. Ayan ka din ni Conrad ita. Ada ka na dyan Malaysia para iti may sa negosyo na. Oh, ado a talaga ti negosyo ti agbalin nga asawam. Baknang kanton. Barang no agtalinaid ang negosyante, ma'am. Hello, Sir Conrad. Nakaawag ka man. Mapanyo sabtan ti armas, iti baybay, iti oras ti alas 12, iti tinga ti rabi. Kinton rabi ka din? Wana, nagrubwatan ti nakailuganan na vapor. Amok ti kapitan. Lumabas ka li dito iti vapor? Wan, sabatan nyo ti kargamento, baban ti bilog ti mangalap. Sige, ada amok ang mangalap nga dabilog na. Kaano ka kali asamang pet? Depende, lumaala yung matlang as safety ti kargamento. Ipasigurado ka safety ang maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawag ka, Mat. Kumusta ka dito, Malaysia? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Kumusta ka ba tita? Nalpas ka rin ti wedding gown mo? Nalpasan ti wedding gown ko, Conrad. Magagaran ako nit isa sangpet mo. Sumagmamanulangan ngal daw ti palabsen at daakon dita. Isagana tam ti panagkalay sa ta. Adan binagaak nga agbalin aninang ta. Ora siya, adamot binagag. Agkakangato at tao. Ano pa di kakadwa ka negosyante? Kasta ka di? Apaman asumangpet ka. Asikaswan tangarudan ti maipapan iti panagkalay sa ta. Areglado. Mamiitan ti sasangpat ko. Oray nak. Urayan ka nga rod, tapno makaisaganatan.
Bye. Ano samlat ta ka din ti marikrik na. Apay adi mo kaya ti mapan iti doktor. Ituloy ko lata, dan iti bulbulong, nga imbaga ti mangagas. Ay, agtalag ka kadilatan iti imbaga dagiti mangagas iti purok tayo. Nabayagdan ang mangagas. Ubinak pa'y ide, kat epektibo ti aramatan tayo a bulbulong a makaagas. Apay adyak mabawing ti kapanunot may papan iti agas. Nabibilag kano dagiti pinartuat dagiti kabaruan a siyentista. Makaagas nga agpaiso. Nga madamot lang dagiti makuna a side effects na. Ay, tiyak ambukan ka, kukoy. Mabayag ka ang maimbagan no kastamlaang. Itapay laan. Ibagakkan ka amay sa ka akang runaan a guest into nagkasarak. Ha? Umayak mo't iti kasar mo, ma'am? Oh, apay anak laat ka. Pagsawan ka pa'y kit di Ibagak asikatin ang dait iti wedding gown ko. Ni, apay pa'y laang, ma'am. Tapno umadupay dagiti umay aggatang wano agpadait kan ka iti wedding gown. Mayat sa dayta ma'am. Sige, umayak to inton kasar mo. Sa dino ka diti pakaangayan ti kasar. Ijay cathedral. Timat reception, maangay iti kadakalan a function hall iti nalatak a hotel dito'y syudad. Sige ma'am, dumarayak iti kalay sayo iti agbalin nga asawam. Hello, Sir Conrad. Apay ang nagadumot ti pulis iti baybay iti daydi akan ito. Masurunak na ron. At ang samot nang itik-tik ka iti pulis. Saan kami nakapan iti taaw iti daydi akan ito? Darigatan. At ang pulis kan militar anapan iti vapor. At talakit din ang itik-tik. Kasanong aron ditan? Umaya kon dita Pinas. Taan ano pandan ti grupo mi diti Malaysia. Delikado akon dito Sayang ti kargamento. Ta saan mi anaala? Ano nga ron? Dakkel kuma, kwarta na dyan. Umayak nitan, tati kalay samit ya asikason mi. May sakam to, karag ti kang rona na bisita, ha? Areglado. Urayan mit isasangpet mo, sir. Bye. Isaganak ti kalay sa ni Ma'am Lara. Mangda itakmat iti napinta sa pagbado. Masapul ang napintasak tumat iti dayta nga aldaw. Oh, Ivory. Nagpintasan day tela nga igamam. Da kayo matgaya, Ma'am Connie. Dayto iti daita kapag badok indon kalay sa ni Ma'am Lara. Idaitan naktuman mo't iti pagbadok. Kayat ko ti kasta tela. Agam sa bali mo't amaris. Sige, Ma'am. Wan gayam. Amuyo ka di ti asawaan ni Ma'am Lara? Saan pa'y? Diyak pa'y nakita. Ang may sa kano a negosyante. Ado kano a klase ti business na. Ha? Businessman, Ma'am? Wen, apay ang napamulagat ka. Adda ka di parikot? Awan mo't kat di, Ma'am. Adda lang nalagip ko. May sangamin a businessman tinangidadanas kanyak. Ayan nga taitaday ta a businessman. Diyak amo, Ma'am. Binalaagan na ngamin idi. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ko. Ken kadagiti kapurukak. No ipulong ko tinapasamak kanya. Amum ka di amay sa kano a businessman tinangidadanas ka ni Ivory. Kasta ti imbaga na kanya. Apay asaan na nga imbaga? Tapno na balod. Binalaagan ka nung aminday jay a tao ni Ivory. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ken kapurukan na no agipulong. Isu adinan imbagbaga. Nagdakas kat dayta na tao? No amukla ko ma. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak Nagdakas day jay a tao. Indadanas na tinakakaasi a babae.
Ano maamwak? Siya kon timang ipatiliw iti dayja at tao. Nagdakas kat dayta na tao. No amok la kumatikin na siya sino na. Siya kunti mangipatiliw. Oray siyak. Dakas at talaga dayja at tao. Kaindadanos na tinakakaasi a babae. No maamwak, siya kon timang ipatiliw. Addan to panawon nga ibaga ni Ivory tikin niya siya sino ti managdakdakas. Kat no may bagana, pag tinulungan ta nga ipatiliw. Deal, ma'am. Masapul amadusa ti managdakdakas. Promise? Promise, ma'am. Aramiden ta ti amin. Oray asino pa'y day tao. Iti day ta nga aramiden ta. Matulungan ta ni Ivory kan ti anak na. Hello, sir. Ada kayo ka din dito Pinas? Kasangsangpat ko, isong inawagan ka. Agkita tayo ti restaurant as sigo na pagsinsinarakan ta. Areglado, sir. Mapana ko ni Jay. Ora siya, mapanak mo tan. Agkita tayo jayan. Awan ka di ti kadwam, sir. Awan, kalpasan ti panagkita ta. Makipagkita ag kanilara. Tiagbalin nga asawag. Itapay laeng. Kablaawan kayo ni tagbalin nga asawam, sir. Agyaman ag? Sige nga Rod. Agkita ta ni timbaga kapag sinarakan ta. Okay, sir. Bye. Hindi makagteng kayo iji bye-bye. Adda ka din dagiti pulis ijay? Wan nga ron, sir. Saan lang ay titakdang. Nadigat ado pa iti rubber boats dagiti Coast Guard iti bye-bye. Sinalbag. Sapay ado dagiti nga armas. Ita, sapsapulan na nagiti pan nakabagi ti lintag ti grupo mi. Adda siguro kadwami ang nagkanta. Kud, kasano nga ron itan? Wanted kayo nga ron, sir. Ijay Malaysia, ngam sabali matinagan ko dito. Kasta ka di. Saan kayo nga ron na wanted dito, sir? Iso nga ron imayak dito, tapno malisyak dagiti mga anop kanya kijay. Mandal dagi pan nakabagi ti lintag. Kaano nga ron na maangay ti kanlay sayo, sir? Iti mabit. Naka-apply kami kanilara. In kami langan ipa-schedule. Adda ka di manan umahing agatang kadagiti produkto tayo. Wan, ngam saan aday jay akonrad. Imbagak meten kadagiti matangdanan nga agburas dan kadagiti prutas. Tapno nakasagana no umay jay agatang. Nabayag matbasit. Asan nga imay day jay agayam ko. Linoko na tayo day jay agayem mo. Naglakaki din ti pananggatang nakadagiti prutas tayo. Idin to tangim minagayam. Dalakid dinapanan day jay agayam ko. Sa nga ilyem kadipay day jay aman luloko. No siyak, saan ko sa nga ilyan? Jak padapawan dito balay. Di ka man. Ado tinintad kanyak day jay agayam ko. Adakan? Apay adi mo yung pagbaga. Nasorpresa ka rin ti prinsesa iti biyag ko. Umay ka man dito eh. Mailiwak unay kan ka. Nagirot ba't day ta nga arako pan? Mailiwak namin unay. Wala. Mabalintan nga ipa-schedule di katedral ti Kalaysa. Wen Conrad, adam amok ijay akamangan ta. Tapno mabiit ti proseso. Dahil taman ti kayat ko kan ka. Mapangnam-naman ka talaga. Saan tangaminin nga ubing? Isuan na lang kalaan nga ipagnati amin. Nakasaok mo ti gayam ko nga akin ko kay ti dakala function hall ken hotel apakaangayan ti resepsyon. Awanan ti parikot. Nalpas ka din ti pagbado ta inton Kalaysa ni Lara. Wen ma'am, inakirwarta kitaan nyo. Nakahangay di tadakkel nga aparador iti asideg.
Aday, ma'am. Kitain niyo. Wow! Nagpintas! Kunak no saan mo pa'y analpas, taagad-adal ka pa'y nga agmaneho. Maisa miraklat tamat, ma'am. Nagpintas kayong tuno isuot siyo day taagaw. Uray si kamot Inton agsao ka akas fashion designer. Adon to timang raamkan ka inton ibagam, asi ka tinagdait iti bado ti bride, kandag iti abay na. Agnerbyosak samot nga agsao, ma'am. Saan na rin ba nga agnervyos ka? Sigurado. Adon to ti agorder kan agrent, kadag iti gowns kan ka. Sige, ikagumaak to ti saan nga agnerbyos, Ma'am Connie. Inala ka din ni Ma'am Connie ti impadait na agaw na? Wan, ma'am. Naragsakan nga rod idi nakita na. Imbagak nagpintas to inton isuot na ti gown. Kastoy gayam tinanda ni Makikalaysa. Ado ti pampanunutan. Excited ka ka di, ma'am? Jak amo no excited uno anya. San ko may ladawan? Makitak to matlaangan tinobyo ako nada, ma'am. Nagtaer siguro tinobyo. Kas matlaang iti kinapintas tinobya. Kasla pelikula kat da kami ti starring. Talaga kasta, ma'am. Awan ti okasyon, no awan ti nobyo kan nobya. Ngam siya, yak to siguro mapadasan ti agbalin a nobya. Oh, apay na sa umday ta? Agsipod, tamay saka disgrasyada. Adan tumat mangayat ken ka iti napudno. Oray may saka a disgrasyada. Inton kalaysa, adan to ibaon ko nga umay mangalakan ka diti balayo. Ada bridal car mo. Ada bridal car ko? Rumbang lang. Alangan ngagtaksi ka mapan iti katedral. No day tati ko nam. Di iso ti masurot. May mayat no masapa kang agpaayos. Tapno saan nga agururay ti pade, iti simbaan. Okay, no day tati ko nam. You're the boss. Si kanto ti kapintasan, ken kang ronaan iti day tangal daw. Masapatan to amapan ije katedral inton kalaysa ni Lara. Agkikita tayon to ije parking lot. Wan, ma'am, kadwak to ti anak ko. Nasingpot mo't-kit di ti anak mo. Sana parikot day jay. Agpada kami to iti pagbado, ma'am. Kaslamay santo a flower girl ta nakapimpintas nga ubing. Imala ka di iti amana. Ta saan mo matakaing-ingas? Wan, ma'am. Adda nagkaingasan da iti awanan puso nga amana. Sana bale, ta nasingpot ti anak mo. Saan nga imala iti ugali ti amana? No di kat si ka nga ina na anasingpat ti imalaan na. Ada kayo matgayaman di karwar ti katedral, ma'am. When Ivory, adamot ti bridal car ni Lara. Saan ka di pa'y arimwar iti lugan na, ma'am? Saan pa'y? Tawan pa'y mo't japadi. Nasapa tayo. 40 minutes pa'y sakbay amang rugiti kalaysa. Ma'am, dagiti sumungat iti ruangan ti katedral. Lingadada kami iti anak ko. Apay, oray ka labimsag. Tinobyo day jay. Kadwa na ti makanawan na samot day jay ang lalaki. Dahil taka di rapist a Conrad tinobyo, ma'am. Anya ti kunam? Rapist? Iso ti awanan bain anang idadanas kanyak, ma'am. Anya? Pudno ka di ti ibagbagam. Pudno, ma'am. Gayam na ti amak. Kanayon ijay lugar mi nga aggatang kadagiti produkto ijay purok mi. Hello, Ma'am Connie. Ada akong dito'y katedral. Ayan yung kadi? Adda kami iti asidag. Makikita da ka. Ngam ni Ivory.
Pirmi abutan kan kigtot na anak kakika itagbalin nga asawam. Apay, anya ko mati nakakigdutan na, ma'am. Dumngag ka anaimbag iti bagak. Importante launay daytoy. Ibagayo ko man, ma'am. Didak ko mapagagaran. Adda ka diti driver at tauhan ni Conrad akadwam. Awan, ma'am. Rimuharta makaininom ka, no? Nasayat nga rod no kasta. Tapno di namang nagtibagakkan ka. Anya ka di dayjay, ma'am. Ibagayo ko man. Ti lalaki amang ikalay sa kan ka. Kat iso ti ama ti anak ni Ivory. Iso ti nangidadanas ka ni Ivory. Anya? Pangaasino, ma'am. Ti kadwa ti awanan bain a Conrad. Kat iso ti agnagan ti saldi. Ti mahala ko may ti anak ko tayla ko na. Anya? Oh, saan nga taan ni Conrad ti manggatang kuma iti ubi? Diya mo, ma'am. Babaan ngamin iti saritaan da iti cellphone. Adda ka numanggatang iti ubing aganggan na et. No kasta. Aglaklako iti ubing dagiti awanan bain. Ma'am, bantayak na imbag ti anak ko. Didak ko mapampanawan ditoy. Di kagdanag. Aramidag ti rumbang. Ngam kasaokpay ni Lara. Anya ti kaya ti asawan, ma'am. Agyan kayo laeng iti asidag ko. Adamot lalaki akadwa tayo ditoy. Awagak pay ni Lara. Hello, ma'am. Mariribo ka na. Sakbay nga aramidag ti rumbang. Umanugot ka kadi, Lara. No, anya ti rumbang. Iso ti mapasamak, ma'am. Okay. No pinagaramidan na iti dakas ni Ivory. Sigurado nga at damot dakas nga aramidan nakan ka. Nalabit akasta, ma'am. Aramidan yun ti rumbang. Jakon kayat ti may saripis. Sige. Ladingitak akastoy ti mapasamak ita, akaaldawan ti kalaysam kuma. Sige, ma'am. Maawatan ka. Bye. Saan ka ngagdanag, Ivory? Umayan ti kabsat ko a hepe ti pulisya, kandagi ti kakadwa na a pulis. Inyawag ko. Umay da ka di ti liwan ti awanan bain, ma'am. Kasanon ti kalaysa ni Ma'am Lara. Kaawatan nga awan maangay akalaysa. Umay dagiti pulis nga awan wangwang ti luganda. Tapno saan a makalibas ni Conrad. Kuna ti kabsat ko, awanted kanumat gayam. May sa kanu nga smuggler. Sapay ko matamatiliw dagiti pulis ti awanan bain. Mapusasan adi na oras. Tadidan ni namnama nga adda umay a pulis. Umay da ka din, ma'am. When, aduda nga umay a nakasibilyan. Tapno saan da a makadlaw. Awan ti makataray kadagiti wanted. Patigayam dagiti daduma a dumaray. Kat kakadwa kano ni Conrad nga smuggler. Itatanatiliw amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin ka di akaduan na. Tamapan tayo ije purok tapaw, ma'am. When Ivory, naturad kan nga agawid ije lugaryo. Wan, ma'am. Kat ipudno ka dagiti dadakkel ko. Ani Conrad agayem ni ama tinangidadanas kanyak. Kastamot tan ti panang balaag na kanyak. Di da ipagarop, amapan ka ijay lugaryo anak kakotse. Tinapatag kanyak ita. Kat maamuan da no asino tinangidadanas kanyak, ma'am. Sige, kadwaan ka amapan ijay purokyo. Malungsot mo't ijay pagbaludan da ijay a Conrad. Kandagiti kakadwana. Nang runa idi imbagam ijay korte, ti inaramid na kan ka. Nung nagbaligi ka ng hanay ti anak ni Ivory. Nailako mo kumati bukod mo nga anak. Si kagayam ti ama. Tiyaking pagarop.
Naitipay aldaw ko matikalay sakti pan nakarpuog ko. Sapay nagpintas jawbing. Ang kabutang nakit din. Tiyan mo nakit managdakdakasak. Dayta ti mula ti inanay ti panunot na. Isa kabutang naka ti bukod mo nga anak. Imbaglakit din Tasan ko ilako ti bukod ko nga anak. Bilibak iti kinatibker da ti babae. Idi nakitak amagmag na. Nakakaasi ti tsura na iti dalan. Nakatsinelas lang. Ita, di kotsen. Adda sumungad ako, Che, aya. Asino nga ta? Urayin tayo ang makasangpet, tapno maamuan tayo no asino. Baba, itinagmaneho. Kaslaan eh. Ay, buri anak ko. Puno ka di ti makita. Sika ka di ngagpaiso. Ina, amapupun kayo man. Anak Ina, isugayam da ito ni Ivy. Ti apo ko yun. Nagmano ak, Lola. Ay na, nagpintas nga ubing. Sakruyin ka man na po. Da ito ti pudno ama. Tigayam yu tinang idadanas kanyak. Binalaagan nak nga dada kasama pasamak kada kayo kaniina. Iso ajak pulos nagsasao. Anya. Tiawanan bain akong rat. Mapantayo iti ayan na. Taagsango kami. Malungsod iti pagbaludan ama. Saanan akayat ni Ma'am Lara. Awan na angay akalaysa. No di kat natiliw da amin. Agraman dagiti kakadwana. Ay na. Pagawanan na kumanak ko. Diyak mo, agas tagayam tinapasamak. Ama, Ay na, nakapimpintas ti apo ko. Ay na, apo. Pagawanan na kuma. Ikarik, ipatag kayo iti inam.